Kaizer Chiefs have done it. Nokuba kumnyamenta indebe CAF Champions League ngokuhlwa nje iza kuphakanyiswa ngumnye woMzantsi Afrika ingaba liqela leKaizer Chiefs okanye uPitso Mosimane weAl Ahly. To ama-supporters we-Kaizer Chiefs and whole of South Africa, thanda nje ukuthi siyabonga for i-support enisinika yona. Niqhubeke njalo nisupporte and sizozimisela senze sure ukuthi siyanijabulisa. Indlela yamakhosi idlule kwiqela eliphambili laseMorocco, iWydad Athletic Club. Kungoku nje abalandeli baseMorocco bavakalise ukuba baza kunika amakhosi inkxaso engagungqiyo. Ukuba amakhosi agqwesa aza kulandela ezithendeni zezikamagebhula naboyelo. Abalandeli beGlamour Boys badala ingxokolo kumaqonga ezonxibelelwano bevakalisa ukulangazela kwabo inkwenkwezi yokuqala. Namhlanje ke singama-South Africa sifanele siqhwabele izandla iKaizer Chiefs kuba imele ilizwe leSouth Africa nebhola yalapha. Kokugqibela silandela upresident obesanda ukonyulwa osuke eSouth Africa okhokhele le ibhola apha eAfrika. Ngoko ke sifanele sizidle ngalonto. Uqhagamshelwano buxhakaxhaka kweli ungenelelo ukusombulula imbambano phakathi kweSuperSport neSABC kwintlanganiso ezele amathokazi. Kungoku nje izigidi zabathandi bebhola elikhulu ziza kungqina ezikubonileyo nezikuvileyo kwesikabhadakazi. Impumelelo yamakhosi iyakuba likhubalo kubemi beli emva kweveki yembandezelo. Nokuba iziphumo ziza kuthini na, kodwa ilizwe liyakuhlala lizingcangane bafana bokuthula noxolo. Mayibuye makwedini. Umdlalo uza kuqala ngentsimbi yethoba kwiyure nesiqingatha sithe gqididi kulamaza kwiindaba ze-SABC. NdinguJoe Mancia. Make sure we bring it home to make sure that we represent our country in a good way.